Pathien, i hmangaitu le mi lunginsiettu, i ṭhatna le i hmangaina, i lunginsietna hi chawi loin kan chunga ni tinin i suklang pek a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Thi dinga pieng kan ni a, thina hi Lalpa kan ta dingin a tawp ta lo lei hin, nangin i Naupa Isu Krista zara i kuoma inlawina in, inchangtira i mi siem pek a. Vawisun ni hin kan tawpna ni ta lem loin, chatuon hmun nangma ang sung kan lutna lampuia inchangtir tak leiin i hming ropui inpakin i kuoma lawmthu kan hung hril che a. Vawisun hin Pu Rina hi damnawna leiin inrik takin hun sawt tak leiin na ti em emin a um a. Lalpa, kan thaw thei chu iengkhawm a um nawh, kan ṭawngṭai a nasa takin kohranhai le hmun tin ram tina u le nauhai le mimal ni le, amiruokchu Lalpa, kan ṭawngṭaina dawn naw angin vawisun ni hin nangin a hringna chu i kuom tieng i lo ṭhuoi ta a. Ieng po khawm ni sien la, a maksan, a nuhmei, a nauhai, a sung le kuohai po po, Lal Isu Krista hmingin nangin hnemin thlamuong dingin i lunginsietna ka hung ngen che a. Vawizan hin hi, zinga hin a ruong embalming hai nei ding a nia, veng tienga phur ding khawm a ni bawk a. Chu hma chun vawizan chu hi Lalpa, a hringna in a maksan ta, a ruong a ni ta el si leiin morgue-a hai tlun ding hin kan hang siem a. Lunginsiet takin Lalpa, nangin a taksa hi i Thlarau Thienghlimin nangin mi veng pek la. Thlarau ṭha nawhai them ding khawmin kan phal naw a. I nau a ni leiin Lal Isu Krista hmingin i kutin hum dingin i lunginsietna kan ngen che a. Zing hun haia program hmang dinga kan inbuotsai ang le, Lalpa, kohran le khawtlanghaiin program ma sunna le ralna hun an buotsaihai khawm chu ṭha taka kan hmang theina dingin i lunginsietna, i ṭhangpuina a tharin kan ngen a nih. Vawizanin hi lai hmuna inthoka kan suok hin kan rengin Lalpa, kan inlawina hmun dinghai seng mi ṭhuoi tlung la. Zanhai i sukhratna, i umpuina tharin kan ngen a. Zing hunhai hratna thara kan renga mi kei tho nawk dingin Sandamtu Lal Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hung hni che. Amen. Aw, zinga khan dar 2-na maw? Khi va a sak hnung le khan gate number iengzam a ni? 2, 2, 2. 2 opposite. Na mi khan a ni. Aw. Tam tak te hung ka remchang naw ding a na. Khang welfare program sim tu ding a na. Taka chun fe khawm rawn lem inla. Hi lai chu sun chang a lum lai tak bawk ding a ni lei. Chun um da duk tak um naw lai en naw ding a lai chu poi naw. Hi lai chu space um a. Space um naw ding a ni lei. So ngai lo um khawm a naw lei man ta te ni man chu khawtlang program in sim tu ding a na. Mani ṭha re, ei ti da, um te na. A hmun hi confirm a la ni naw a maw, a san chu zan thila ei hung khat a na. Biekin a, a thei phawt chun biekin basement-a. A lo remchang hlawl naw ni chun option dang ei zawng ding ti thu a nih. Biekin khu, iemani chang hin an pui chir met hlak a maw. Na chu, a buoina chu um ei lo ring naw a. Dar chu, khawm chu, dar 8 a ni naw le, dar 8 a chen ve pakhat lem lem ding a nih. Program chu WhatsApp group-a khan. WhatsApp group-a khan lo hmu tawl tho ei ta maw. Zinga chawhma ei hmu ngan naw khawma chawhnung bekin. Ning a tih. A thungpui ding pahni, a thungpui tu chu a thung va. A ke ta, dawm inla, dawm inla. Document hai in lo um bawk a ta. Lo, zinga, zinga, zinga. A Aadhaar card le a thung. Hai ka poimaw. Mobile.